Hello Mising réngam, lékoda kumrígsudung Dolung Ayang channel sopé. Ako silo noluk kolopé ngo anu video ko bomabil gítakku. Édésin prank calling, prank call dém kapila sémpé ngo doctor dress ko galíkdan gela iduji nolu video sém skip mapé kala dutoka. Dhakuakhana Alimur Dangdora sé ngoluk Pegu Medical Hall sé dung. Pegu Medical Hall dok owner dém sin ngo ajoko nolum kangkin subo popé. Odokké nok amin dém lubi sukito. Namaskar, ngok amin Chakradip Pegu. Ngoluk sé kangkanopé bulusin kala dung, ngoluk Dhakuakhana area sém, Alimur Dangdora hok, Tekelipota hok. Odokké lagiyé mílo bélé bík number ém ngo description bo bipipé. Odokké édílai sékaiké aki mitu ko kiyé mílo bulum phone iyé mílo sin bulu gígela kabido. Odokké pi latarengko bejiko níggap gela. Odokké hardpé kiné kídé, bulu níggap gela gímílo Dhemaji Dibrugarh pé kangkanopé gípígela kasupanam. Odok légangpé silo Oboni Mili mé iyé prank call sém. Oboni Mili bí sin Dhakuakhana Pegu sir ké chamber do bí kangkanopé ngoluk sé kérang katak sok taniyém bulu kangkanopé kaldung. Édém pinak do bí beji níkkin dangné níkkin mané kapéi aglíng samolai son. Édém nolu kala dutok Oboni mé kapéi igela ngo aglíng samolai ji. Video sém skip mapé kala dutok. Bím phone dém logai líkkal kapoyé. Phone dém receive iyé so receive ma son. A few moments later. Phone dém logai líkta bím aro receive ma bidung, sé ring na dung. Hello. Oboni kai bé? Ngo sé Bagmaya suk sé ko phone dungai. Majuli Jengraimukh. Acha, acha. O, no supak okolun kai? Ngo sé supak Dhakua sé. O, ajoko modang né? Okai duné doying? Okai doying dung mane sé ngolukké sé apé bidorua jeggatu. Édém pidak do ngolu, ngoluk dolung giyati légapé dui tinikhon ko dolung dung. Odokké dolung kídé mane pharmacy koin kamang. Édémpé ngoluk Mising homaj sé mane ki buli koi, uyattaring agong gel ngolu dupa dung, odokké pharmacy ko khulipé émna ngolu nolumíng akoné mane function ko patigela poisang ajoko gutaipé émna no gílai son gílama son émna tatsupé émna métungané na. Time dém pamílo biye baru édílo. Time dém pamang gílamai na. Oko pharmacy mane bikoi na ayo lukito oko dolung mane. Édé ngolukké bidorua jegga émna nolu appíngé kindungaipé, odokké kapiyé nai, ngolu tu pharmacy ko duyé mílo, aki attar mittup kiyé mílo, odong pil ko ba beji ko níggap gela Dibrugarh Dhemaji pé Guwahati pé gípanam pida. Édémpin okobida la ngolu pharmacy ko khulipé émna silo, ngolu function ko patidung 30 tarik so. मस्त जोक मारा रे। Émdak do no function do gílai né gílamané no tatsutungané na. Oko system ki kapai dung? Function dém ngolu ainé ainé singer ém gokta odok majote no sin dung. Odokké édíko kap layé ji. Édémíng tatsupé émna silo phone tungané na. Aikangkanpé pharmacy খুলিলা বা এনেকুৱা কিবা এটা কৰিছে, ভাল লাগিছে আৰু odok agom ampé na kibi ene odok agom kamada. Ma odokké agom kamang mane nolukkéin gari motor koros koin dudak. Odokké band bajana nolu okkumé kapé gíbo doson odokké nolukkéin koros ko dudak. Édík manoni dém layé ji. Odokké ngolukké airu okobida lana lusudubo né dé kai. मस्त जोक मारा रे। Poisa pati dé ajok dudakai bona holeyo mane supak nolukké age lusiyém bitorua jega amni mílo. Eta kídí poisa apa sin ma bona ngoluk mai. Erko lain édém lubiya mílo. Erko lain édém bostu lugu mana dé supak nolu édém bin agir ko gersa aru moto. Poisa dém pamílo min ngolu bilai. Pamamílo tu bilama. Poisa dém mane pamílo mane bilai mane ngolu pharmacy dém khulipé tu odokké nomsin talla dung no airupé Mising sok nitom ko molík gela sin no ngoluk Dhakuakhana Pegu sir ké chamber dém solaila dung émdop tatdung odokké nokké pharmacy r mane gun gyan ko ajok dung odok sin ajoko diya porma ko lapé émna apak silo phone tungané na. Édémíng license ko lagi dang mala. License dubo pem nolukké. License dok doi dém, édémíng yam license dém ipa into poisang ko lagi, édém pidak do koyoké function dém mane appíngém Mising so édík singer duji ngolu goglugam gela, odokké ticket dém tu édém pipayé, odokké poisa dém tu. A few moments. Manoni dok doi dém lutoma je. O, manoni dok doi dém mane longém patiyé né, yumém patiyé né? Ngolu longém patidak, yumém patidak, nom poisangém manoni ém biyé, poisangém iyé mílo ajok tandip tatdak baru, manoni ko biyé. Oko no mílo longém no nitom mokin mapé mílo. Mane longa yumém no luto pa yumém patiyé né longém patiyé né? Édékí yam no yumé do mane tílík dolík gela nitom dém jatar jatar jalík gela nolu Mising homaj sém okkom gímopam nai do. Longém no mílo nitom mokin mane. Are, oko do yagu nokera ko. Édé oko doying kuna no tatpénam kama. No mun no longém nitom mokin mane no yumé doyingém ba longé doyingém lukaje. Nai, no hudisu no longém patiye ne yumém patiye ne. Longé gom longém kiye, yumé gom yumém kiye na, aroké, édé no manoni doying do inu dakuna manoni dé hoise, ngolu konam no bilama dibo pare, kintu yumé longé dok doying ko kagela no. Ei, kolanam binam dé, oko ngolu émmílo, édémpé ngolukké onsol sé mane ajjoko background dang mane, pharmacy ko kulipé émna bidak do no direct bilamaném agom ko luduje. Édíng nom lagida, ngo biye, manoni dém biye, kintu no longé yumé ko lukaje, oko no longé mokin mapéyam nitom. Ngolukké longé yumé kamang, program ar. Ngolu Ro dokké yumé dopé sin mol dulara. Ro dokké yumé dom no molo no ketango. Ei, doit kaboma imang dei. No longé yumé dok agom dém lukaje, no ki buli koi, no longém nitom mokin mapéyam. Yumé do mane tílík dolík gela nolu Mising homaj sém nolu kintu bodnam gímoy dé édémpé. ভুল আছে, হা, ঠিক আছে। ন যিটো কথা কৈছে, এইটো কথাটো মানে আমাৰ লগত নিমিলে। ন যিটো মই সুধিছো ন, মই ধুনীয়াকে সুধিছো, লংগা নে yumé ne? Longé ne yumé ne mane nokké confuse ase sage no. Longém no nitom mokin ma dibo pare. No édém bilamí no tatdune. কিছুমান মানুহ হ'ব পাৰে, সেইকাৰণে কাংকে mokin ma দিব পাৰে বুলি মই নহয়, কিছুমান মানুহ। Ngolukké longé বুলি নাই, longé yumé বুলি নাই, ngolu any. No yumé do mane tílík dolík gela mane molugiye motor motor moye, Mising homaj sé mane nolu bodnam gímopé émna iduna. Édémpé mane. Ngo édémpé nolum kangkíma bimang, nolum kangkítak baru, dégam kangkítak, number kangkímang baru. Kintu kangkanopé nom goglík dung no ako yumé longé do agom dém lukaje. আৰে সুধিব লাগিব ন, আজিকালি night program নকৰে ন, day program কৰে, গতিকে সেইকাৰণে সুধিছিলো ন। No odok kídík celebrity gela, no odok kídík Mising homaj sém no nitom mola dunggela, no odok kídík aglíng sayépén. Aglíng বুলি নহয় ন, mani gom dutu, ন, মানে কথাটো ভাল। Kapil mani mayen? Noluk agom dé ako, nolu odok kídík celebrity gela, nolu odok kídík aglíng sala maye je ako. Ngolu sé osubidha la, ngolukké, ngolu Mising réngam sém tatpoto dei, obonikai. No agom no apirko tatpoto, ngolu Mising homaj sé, ngolu supak daglen bodung kapila. Ngolu Mising homaj sé, ramné kiye mílo, daiyo ko kupénam dé ngolukké tato ya din doko bo idak dei. Daiyo kunggela, beji ko pil ko níkpénam, édémpila osubidha la ngolu pharmacy ko kulipé émna, nom kangkanopé goktunga. No ako longé yumé doying dém lukaje odok majot do. নহয়, আজিকালি এনেকুৱা হৈ যায় ন, yumé পাতিলা, লংগা পাতিলা, কিছুমানে day program কৰে ন, day program কৰা, সেইকাৰণে সুধিছিলো ন, বেয়া নাপাবা। Odokké এনেকুৱা কথা মানে ন। Odok kídí aglíng sap lagima dei, obonikai. Pharmacy dém খুলিয়ে mílo, এইটো মই দিয়া পৰামৰ্শ কেইটামান দিব পৰা যায়, odokké ai pila mílo aglíng doying. Ei, nok diya porma lagima bo. Nok kangkanopé Dhakuakhana dém, nok kangkanopé solaila dung, nok diya porma. Odok kídí aglíng sanam dém lagima dei. Ngo aglíng sarung mane no agom no kiba aglíng sapori kan. License ém lagi, license kama mílo SIM zero pharmacy khuli mo ma. Ngolukké license kadak kamangko ngolukké ho, koin gípíma ngolukké license kamangko ngolu pharmacy ém khulila da. Ara jegge na? Ara jegge ngolukké. No édém lupénam kamang no longém yumém édém ara agom dém leko luyabo dei. Ngoin aglíng samílo ngoin aima yako. Aimang kapiye bo, aimang aikam lupénam bo. No supak manoni dok doying dém tat. Aimang luma na, odokké no just no কৈছো no পইচা তো এটা lutul dudak সেইকাৰণে মই কথাটো কৈছো দেই, বেয়া নাপাবা। Beya napama mane mépénam pidaktu, nolu odok kídík celebrity gela ko nolu agom dém édémpé lukin manépé agom dém ludak je. Lukin mane ngayop ludung, gobang luyol ludung agom dém. Ngayop ludung, pun pun ludung, dirion na itang agom. Ei, édém mílo, no kapti yola agom dém lumakan supak ako no luyola agom dém ludung kuje. Are no ludung poisa doying manaro ding lagi diko kapé. Ei, manoni épé émka, ngo poisang doying ém luma dei, manoni émka. নিজৰ গাড়ী আছে, ngo bulum gíbogela, mobogel gíla rakho. No odokké ako, no odokké ako gíbogela nolum ako domam tínam dém sin ibo payépé. Odokké dé, odok kídí koros ka, odok kídí koros ka émna bol kapgol dungkupé émna néké bí ako supak manoni dok doying dém lutonam ako lumango bigela. Manoni dém no lutul durak je, manoni dém lutul pé mano pharmacy khuli du mílo, aipé khuli tok, SIM siro no ngoluk jega kídí dé, ara jega kídí dé, uyo dé magela durak, SIM siro uyak nam dé, aidak, édémpé sin aidak, kintu doctor ngo gíparak dei, doctor gíma no akibok yane bostu dém ba akibok tarela, okai ko gallbladder ba kidney pathor, amuk tamuk bilak, dagam ba uyak la ikuma na, dokki nolu, ainé Mising homaj sé édémpé aipang, ai kangkan pake dém gerbola mílo airu nagere, dhonyobad disu. Odokké nolu, édé kídíko osubidha dang mílo poisa patiye, SIM siro to aku osubidha da bhai. Gotike, tatdung no. Tatla dung baru, tatla dung. Poisa pati kintu osubidha ma dei. No direct édík laye je édém luto. Poisa pati doying ludang mílo, ngolu édíko lapénam kamang, ngo kama mílo, ngo Monday Sunday ngo age gíbosula nang program ne yopa, kintu ai dolu tani ko age bujai sukiye lage kintu. No, mane manoni dém té lutoma bo na? Nai, nolu manoni doying ko kítíl lurak je. No manoni doying no kítíl mang ko piri pé kítíl nama tai. Are nolu kítíl manoni dém lutul lurak je. Aiyé ngo nolu luposuma, ngo phone katidubo. A few moments later. To nolu appíngé tattoibong, odokké sé Oboni kai bí ajjoko aglíng sanggam kanémpé cinidak. Odokké sé ngo lubisupongkupé prank call émna. Bím tu appíngé takamé kangkindak Sodiya dokké Buroi Buroli bopé. Odokké kapíyén, Oboni kai bí kangkanopé function do nitobo mogéla ngolum kangkanopé basiné mépo modak. So, receive koson, hello? Oboni kai. Ngo prank call kika. হয় নেকি? Mane no ajjo aglíng sanggamé kaném pida. Ma, émdaggomsin jiye ji nohok mane Manoni dém Doying dém luto nula ma lutil duto dém na ajjo aglíng sanggam kangté. Jiye ji no odokké Oboni kai édémípé na, bitoruwa jega kídé sin sim siro lopé sin na, ngoluk Mising somaj sé, ui attaringko panjikang kanggé ola sin dudak tu ai. Édémípé mane sé prank call sokki joriyote mane ajjoko message dém appíng takamém mane ngo sé Sodiya tokké Buroi Buroli bopé bipém na na. Édémopé mane ngoluk tato ayok din dokké daiyoko kunam dé Manoni ko kumsakgéla beji attarko nikdak édém nikpanam kintu uiyoro bisakla dup lagimang émna mane ngokké sé. Ma de, dhuniya, dhuniya, dhuniya mane no advice dise baru. Odokké, Oboni kai, odokké anu gan mane. Ajja kone. Thank you de, thank you. Boriya pé modak odokké appíng Mising raijém sin sémípé kumpa lík bidung. Odokké sé Oboni kai bí sin édémípé Mising réngamém tatpo tanan na nitomíngko mobigéla, royampo pé sin mobila dula dopé, runé kolo pé sin kumník bidung. Odokké Oboni kai ngok ajjoko channel sém lusing líkgéla, silokké video sém sokkolong mélabé. Channel sok amin Dolung Ayang. Sodiya lokké Buroi takam nokké ngo lupa lík bidung, Dolung Ayang channel status né mipan sola dumapé. Ajjoko ngolukké YouTuber duji, ba viewer duji, ajjoko duji ngolukké. Appíngé like, comment, share bilangka émna mipan sola duyoka émna ngok phalor pora asile Thank you so much, ngok channel sém édémpé lusu líkgalo.